Mawa bwino kwa nonse, ino ni nthawi ya zanyengo. Kuzizira kupitilira mmawa uno koma masana tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa komanso ya mphepo nthawi zina. Mphepo yamwera ipitira kuomba pa nyanja ya Malawi komanso nyanja zina, tonse kugwisa ntchito nyanjazi tupemphedwa kuti tikhale osamala. Tikuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya ochepa chinyontho omwe tikulandira kuchoka nyanja ya Mchere ya India kumafika m'dziko lathu lino, kulimbikitsa kuti madera ambiri muzooneka mitambo. Kuzizira mmawa uno madera ambiri monga kulilongwe komwe kutazizire ni madigiri 11, kuziziranso Kasungu ni madigiri 12, koma kunzuzu komanso Blantyre kuzizira ni madigiri okwana 13. Mmawa omwe uno tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa madera ambiri komanso mphepo nthawi zina, koma mchigawo chakumwera tiyembekezere mwayi wa mvula yowaza komanso chimozimozi mphepete mwa nyanja ya Malawi. Masanano kufunda m'madera ambiri monga mphepete ya nyanja komanso kwa Ngabu, koma ku Blantyre komanso kunzuzu kufunda momverera ni madigiri okwana 19. Masana omwe ano tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa komanso ya mphepo nthawi zina mchigawo chakumwera, chigawo chapakati komanso mchigawo chakumpoto. Za nyengo nzomwezi mulali ndine Alex Chairman, khala nodziwa dziwani za nyengo.